जाना था, घर में घुस गया, हाँ? चलो। खुश रहो, ठीक है? अमर रहो। हमसे मिलके आता है, ठीक है? जेम्स से मिल लो। हाँ, आप जब भी बैठ के बात नहीं करो ना, ठीक है? क्यों रो रहा है? हम मारा, डांटा, धमकी दिया, प्यार से बात किया ना? हाँ? वो बोलते हैं, हमारे दिल में तो महाराज के खून लुट गया। अरे, my dear. Bubagra bai tei malaikha tini. Sari, sari. Tini thanai salo je BJP o joining khlaimani, jora nukmani, chini Srirampur VC ni Kamalpur ni assembly ni under khopjak VC, o VC ni vice chairman chini takhuk Omor. Bibhinno kichu bhul ni karone, kisa borok matra no bhul wngmano, bo bhul ni karone BJP join khaikha, tini teisa haino hai Bubagra phai malai phaiwi, bo teisa haino hai Motha o phai teisa kiphilkha, mane nokni borok nogo no phaikha. Hingkhe bobo sikar khaikha, bhul wngkha, kuno na kuno karon twi jeta borok thangna twi wngkha. Abo teisa borok teisa Bubagra baksa phaiwi thansa ni mario Tipra Motha ni wngwi teisa kwrak khai samung tangnai hinwi borok yak tisakha. Kwcharo kisa EM sir bai. Na, atwi kunu gaping kwrwi. Borok chwng sakha bwla je kisu bul karone, mane borok matri bul wngmano, o abono hoite bo thangna twi wngkha, bo teisa haino hai teisa Bubagrani yak romwino tini Rajbari phai malaiwi Bubagra bai teisa Tipra Mothani wngwi thansani mari je naharmung tongmani Tiprasani naharmung, o naharmungno teisa kaham khe samung tangna hai bo teisa phaikha. Khorok bwswk phaikha borok tini? Borok je thanai rokno joto motamoti phaibaikha. Khoroksa boni logi odin joining khainai bo phaimaya kho, bini sori khe chaya. Tini Bo bo phainai? Bo phaijakno already. Borok phaijakno. Tei lachima hai bongo borok hinkhe ba olpo boyosni borok rok, young cher rok lachima hai, hingkhe parani borok rok ba gramni aswk proper city ba hinkhe borok tini phailiya. Aro chini member tong khoroksa Srirampur VC ni 2 number ni, tei chini vice chairman Omor. Borok jotono teisa haino hai samung tangna bagwi phaibaikha. Tini Omorno ang hajar bar bono ani hamjakmung yapharo. Kenona borok ani kok bai ang bongno tini phungo onek bujokha je ang niji soyong 45 ni upor ani political rajniti. Ang bongno sakha, rajniti belai kosto ebong rajniti onek kothin ebong lorai bai se rajniti jiti. Je borok lorai khaimaya bo rajniti jiti maya. Tini ang 45 bosorni pore ang tini oro MDC wngwi montri mankha. Bono ang o somosto kok bujoma pore bo sao, "Thik ase, ang tongo nwng bai, sir." Hini bo sao, "Ani sori o rajani thwi hapjak." O kok bo niji soyung ano ani thani gosijak. Hinkhe borokni bisingo kichu prottek borokno samung khaina thangkhe kisa moni malai no wnglai. Bongni bisingo kisa moni malai no wnglaikha. Mane samung khainani odhikar, o odhikar free mayani karone bini bwkhao kisa durbolota wngkha. Bwkhao phaikha ta. Hinkhe a somoio bo ano sakha, hinkhe thangnai Hangrai, bwskango Hangrai hinwi chini Bikash babu ni thani Hangrai ni rang kisa mada mano Hangrai khainani hinwi thangdani, bo aro thangdani bongno bo ekta bul karonei, Saraswati Puja, I am sorry, Saraswati Puja se Hangrai to lai thangkha, I am sorry, Saraswati Puja o kisa swk da swkno help khaina hinwi bini aro thangmani Bikash Barman aro. Hinkhe bono borokno sakha, "Ang kisa le rohornai," hinwi sakha. Hinkhe borokno bul bosoto borok aphuru photo rok bui yakoi. Jokhon yang bo kisa moni mali nonglai tongma ba party o samung khaitani. Kintu bo somosto ani Srirampur ni somosto daitto bini uporo. Nini everything rega hoite arombo khlai somosto chairman kaj bono khaio. Chairman je chairman bwrwi borok bo soyung khaimaya. Bini bwsani karone, bwsa tongma karone bwrwi borok ba bono likhito rijak, already likhito rijak thangwi wngkha o zonal-o je bono ani poriborte kam khainai hinwi. Hinkhe bono bini uporo bo jokhon kam khaikha, hinkhe borok to je samung khainaini uporo kisa nang tongmlai uklogo. O karone O nanglai thani no bini bwkha kisa koilai thani je bo aro phaiwi Saraswati rang nana hin phaikha, hwnkhe Saraswati rang kisa rohorkha. Jai pa rohorkha, ulo khe aphuru borok bono join khai ripaikha. Hwnkhe abono borok tabuk tini o bul karonwi bo tini raja ni thani kok se saimaliya. Bwkhao dukho nangjakha. Raja to bono accept khaikha, bo nwng samung khai thani ebong nwng ta uansukdi je hamya kam chwng khai thana hinwi. A kok raja ni bwkha kotor, raja jotono sakha, nwng kam khai thani nini uporo ani daityo tongnai, ang samung khainai nono odhikar rinai. A kok sajakha. Tabuk kiphilwi phaikha. Tabuk kiphil phaithani ani bo belai khusi. Kenona ani elaka o ang bo bai wngya, kuno wngya kwrwi. Bo ano thangnai maso ani aro phaiwi, borokni aro wngkha Tripureshwari ni kam mwtai khaimani. Ang aro chief guest wngo Tripureshwari ni. Tei kubuni rok phaibaikha wansa rok wngkha BJP ni borok rok bo tongo. Aro ang chief guest wngwi bono ang 10,000 bini mobile o transfer khai rwkha mwtaini bagwi hinwi. Bo ang bai kuno amtwi kwrwi. Ang bono aphuru 10,000 chata ri horjak. Tobo nongni mwtai kaham wngthun. Sudu bono simi ang je halhali o jotota jaga o mwtai nangkha, omung nangkha ang rang ri tongo. Tabuk ri tongo. Tini bo rina klai tongo, tabuk kaisa stroke wngwi, tamsinai, nwngboni, tamsiko Gamsoba, wngo. Hospital tongo. Ang sakha, "Thik ase, ang help khainai." Ang prai somoino joto jagano help khai tongo, tabuk jora twi. Abo se kok. Ani o kok joto thani je nai tongnai takhuk bukhuk rok thani ani chobani chibai yapharwi o kok thaini samani oro mwthakha, hambai.